a chairde, anuamh ba bhailim leart go mocánta agus go hoscailte libh. Tholáin imní agam agus dúlagar agam leis. The Hosnigan Brusa, Noblinto hin, August May, and Miss Clara Savanskull. Riv Skrudu no Hortestimerta, the Viana Quid Strasurum, Ags Viurum Lartlash Noctur. Isha a Dortlum, Gariv Imniagum, Ags Visa Bunk Mar, the Viurum Dailal Leshem Ru Ulversa, August Niskrudehe, Iganam Kene. Crinir na ra, inis agus me mhinne faiste, ham si fós ag maracht an tleis. Sér is bríle seo, ná go mín an imní lom nahin lo, agus uranta tag an taim scoilarum gan rawe. Bín nahin rud anas gaunrúl, agus mohiim se go bhuilim se con bós gáilt, is mo crí ag búle go trein. Is ú faiste con mohu con é, agus uranta lenne sé a raig feig fithe nómit. Terapi, cárle, agus pedraracht. Ní lerta da gé a rá, agus chríla sé. Bhís ar tí cleis sin ne rógach a bheagam ag tús go bhíla sa fithe, agus rimis na pandéma leis, agus an son tu bhúl sé. Dárda cleil a rod níos masadam ag tús, irre, agus an nís, agus muid ag fós ag dailáil leis an bandéim. Cáin desna rodí is dacra domhénig nó nach rás ábilte mar a dhíirú ar an léthóracht go háracint. Da bhí sa caitheamh ula gama ar na máin agus mé tho thomláin buartha nó a chasach an nuacht ar siúil. Thoscam go bhfuil stráitéis sláinte bheabhrach difriúil ag chuile duine ach féláthir siar do mín úsáideach domhénig nó chlois leabhair machnibh agus yoga. Du vorus chiaun a déni on larnan, dar vannam, when panic attacks, on noctur on your tubberi. Chiapis gora si anava, as chenoc neem tín si le nahin rod sa lawer, du vies obilte cabidu le skipoil. Curfid nascius. Na leantasa, cafid alvoil, hom fos imniach, agus hom fatisig go meg teim sgwili lilligam, agus meos cordini. Is dachan rodé a vínú ach, don chuid is mó, ní vínach lagan a bhán dem héilsa a haspán sna máin. Ní chín sibh mé agus méag dailáil leis an dúlagar. Bín mascana arn. Ní lib se sér ó bhórt, agus ní dólam go meg mé, ach chom se ábalta dailáil leis, ó lág a chéile. Míle buechas as fuair tacht crí ar fad. Tuair ara díbh hénig. Slán tamann.